Durante Nasaun Cuba Apoiu Makas e Setor Saude, Maibe Foin Lalais sua Santidade Papa Francisco Vizita Timor Leste, Sujere Oinsa Governu Apoiu Joven Asesu Edukasaun. Tanba Cuba Sei Buka atau Apoiu e Setor Edukasaun no Seluk. Questão ne hatos embaixadora Cuba e Timor Leste, Grisel Alina Aldama Inis, ba jornalista, bahira remata ao encontro o presidente da República, o Zeram Zorta, e o Palácio Presidencial Barupite Quintane. Embaixadora hateten oportunidade dia ao encontro o presidente da República, o de colher com a saída de Cuba buka apoio Timor Leste, além de ne, hatomos parabéns para o presidente da República, no nosso governo. Nebe macalo preparação dia, codecimos sua santidade Papa Francisco durante el Orontolo y Timor-Leste. Primero a ustedes por ayudarnos en la entrevista. Voy a hablar en español y aquí nuestro asistente va a hacerle la traducción en tetum, por lo que les pido que monten el audio a lo que vamos a decir. Bueno, estuvimos hoy en una oportunidad de audiencia que nos dio Su Excelencia, el Presidente de la República, el doctor José Ramos Horta, para en primera instancia agradecer todo el apoyo que siempre brinda a Cuba en la condena al bloqueo y que saquen a Cuba de la lista de países terroristas. E rebibane niamos a tua felicitação para meio de roto, nebe durante ne a cobertura dia e a visita sua santidade Papa Francisco e a Timor-Leste. E rebibane presidente da República Zeram Zorta sente solo o de halo encontro a embaixadora Cuba e a Timor-Leste. Une bel hari hamutu que saída ma Cuba bela apoio Tanba Timor-Leste, laos e área medicina red, mas be ia mostrar Seluk. Emerenciana Pinto, STL News.